Kalau lagi na, kasi ko lang. No justice, no rest. No justice, no rest. TISF long live. TISF long live. TISF long live. Dakti ke DDMC college hostel mas Swnamna. Hai ke coba chali nai. Hai ke coba chali nai. Hai ke coba chali ka. Dakti ke DDMC college hostel mas Swnamna. Hai ke coba chali. No rest, no rest, no rest. No justice, no rest, no rest, no rest. Dakti ke DDMC college hostel mas Swnamna. Hai ke coba chali nai. Hai ke coba chali nai. Hai ke coba chali nai. Hai ke coba chali ka. We want justice. Mas Swnamna. Hai ke coba chali nai. Hai ke coba chali nai. Hai ke coba chali ka. We want justice. We want justice. Narok, orang asal Tongnai rok, punya ayam kaya oi. Narok orang nama singgung Tongnai yang Kokborok no. Kok masuk rok no, normal bilangnya pipeline hambai maru. Nor joto saya mano, sini dosro de Memorandum college. Puila apa sanan cikang sini Khowai hang koro, kaini degree college tongo. DDMC the dosro de Memorandum college kaisa tak kaisa ke Memorandum degree college. To kok jawab no, je kebang masih ni oza ko prai tabuk by 45 bosor hai ke samung itu college. Ini yang mau jadi graduation select orang seborok. Taman bagai ini sing oza hostel Tongnai, ini sing oza ke mas deputy sendirian. Joto ni bukan orang personal tongai manu. Ini ang apa nu kalau gue sanai, ini aja graduation kelai rok. Zara je BSc, BCom, BA kelai tongai rok. Kebang mah hasal jaga ni. Jemon ini engo Bogabil, yang ini Komalpur ni, yang Asram beri bilan sampai kendro ni, Koilanpur ni, Krishnapur ni, yang ini Rwngswrwng ni. Prai sarta bilan sampai kendro ni, oza kawa graduation program kelai ni dari sini student. Ini tam ni boy mas sana ni mana angke. Sini kebang maje, zara je onas nai poi tonai rok, zara je major subject tonai rok, borok jorani bising ko borok kelas mas lapan. Kini bon ibagai no kebang maje sini nuk sugia rok, zara tongai je poi tongai sugia rok, zara je sunjut to na wansu lai jauh se graduation pai nai, je sini pis je post graduate kelanya ni, bon pori je sini je emno sing success kelanya sing wansu. Kia bata moklai zara je sing graduation kelai tomani juara was sing. Kebang mas sing je bar tongai sing rang mas sebai okay. Je sing financial je save kelai me okay. Sing kebang mas ana sing nukung thong. To aban bai nai se tini aban no sing TISF. So always sing student ro bagai sing kaham wan chupu. Tini aban bai nai no sing Tiprasa hamkrani bagai. Sing student ro hamkrani bagai nai. So aban wan chupu no. Je all je dosro de Memorandum college jo sing Tiprasa ro bagai. Hostel Swnamna na hinian ni sigiro ja samung tisawinai singo ja tini DM ni tese Memorandum Dhalai yapharo. Sini mung sabar. Ani simung kisan de berwa TISF ni. Saiman the 6th schedule area wo college school samung bagi to permission ita. Haipon monok Saiman uje rang to borok 6th schedule area no borok direct link. Abon pore desa higher education system sudu TTEDC ni thani class 6 jora porjan bagi simu chu phani ja. Amo sele sakha joto kichu porjan ni joto no chini higher mane state government ni ya. So borok sunbai dinin simia agin simno thungi tong. At least tabuk Saiman uje TISF asap coba Saiman ya gulo sungkemo Tripura am ta bare nekhe komo school hostels tabuk kam sang dari. Singabon note bo finance halote bo sung coba khene am bagi chini grade bo sam 125 amendment bill direct funding sing am sare tong.
जेफोर चिन्तानि फायनाय गाव गनो खानांगौ आरो साइखौ इउनिभार्सिटि खुनुनो गासिनो जेफोर चिन्तानि फानफायनाय सिगाङाव बेखौथ' सामनो hambai joto sini press media friends Rokno norok saimano tini je mass rally aba deputation khlaijakmani TISF Khowai division committee ni ingine obono je DDMC college aba khai dosro dev memorial je college thanai 1979 obo established kha pia tabusukpano bil kunu ST rokni bago hostel swnamjaya je karone hostel swnamjaya ni bagai gobangma sini Parao Tongnai sini gorib ongsoni borok pur section ni sini Tiprasa pori fainani bagi blaike bezal haksal rok ti phayo jagao bara rok nawui rent rogo tongui borok porinani blaike afford khlaimani rok ngo a je problem rok nugui bogni issues rok saimamani pore sing obono sing khlaike tini je hostel SC rok ni bagi separate babe kaisa boys te kaisa girls hostel mas saramnai Oboni bagi sintiri mass deputation khlai memorandum Yapharkha district magistrate ni thani Khowai district magistrate ga all je DM by malai mani pore sing aluchona anglaikha tamo issue sung tong students rokni tamo problem tong hostel krini bagi haksal bo thai rokni phai pori phai te hostel khagyang ge sini bagi tamo advantage to overok salaimani pore khub positive answer rekhabo buskangni salo jehetu budget section ni tong a budget session no जाते सिने ओ कक थाइ रक्ति सावै सेपारेट बाबे अबने बाजेट टिक लाई जे हॉस्टल एससी रक्नि बागे सनामजाखानि बागैनो सिनि डीएम बो साका तै बो कपि नो बो फरवर्ड खाइने सिनि ट्राइबल वेलफेयर मिनिस्टर त्रिपुरा हास्टेनि गे तिनि आं ब्लाइ के हामबाय मारो सिनि ओ जागाव मास डेपुटेशन लीडरशिप बंगै तैदुलना बागे और फाइमानजा थाइका सिनि DISF नि स्टेट प्रेसिडेंट सिनि ताखुब साजरा ओबा हाइकेनो सिनि YTF नि डिस्ट्रिक्ट नि खवाइ डिस्ट्रिक्ट नि प्रेसिडेंट sini takuk prosperit development bo phaimanjak phaikya oba haike sin bisingo senior leaders sini da group poddo dipramo thani oba haike sini rahul phaisak paike sini convener sipna division ni oba haike sini main o tabu Khowai division no chalogui tongnai tai Khowai division ni mass deputation no khlaikini je tangbetang na harnai sini takuk bishan Khowai division ni convener tabo haike joto leaders ok phaimanjak phaikya positive talk kha I hope government of India, government of Tripura, abono serious naman gising tu dakti kai je process ni bagi sentini koimung belai borok no Yapharkha borok abono nahri dakti ST boys te ST ni bagi girls hostel Swnamna ni itu.